So Freunde, ich heiße euch herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Ähm, ja, in der letzten Folge, nachdem wir, naja, sagen wir mal eher, ja, doch verhalten begrüßt wurden, ähm, werden wir jetzt mal wieder ein paar Missionen machen und weiter versuchen herauszufinden, wer unsere Mutter denn getötet hat. Die Bitches werden, sprechen mich schon wieder an, das finde ich überhaupt nicht cool. Look who's here, he's running, man. What you think, you back on the set? I told you that, bruh. Your word don't mean shit around here. Come on, man, give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let him know you back on the set. The Johnson Brothers are rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, I'll take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, wait up. Ah, thought you'd hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on, it's been difficult. You wanna drive? Yeah, for sure. Slow down, young blood. So. Ganz klassisch. Ja, so. So, unsere, äh, Aufgabe ist jetzt, dass wir, äh, äh, Alter, was ist mit den Statt? Ist los. Ich zieh da, ich bitte mal rein. Oh, okay. Oh, ich glaube, ich bin dran vorbeigelaufen. Geh da schon wieder gut los. Ah, siehst du. So. So. Hä? Ach, steht so weit zu noten. Jetzt. So. Even sweet spot. Yeah. All right, let's go, homeboy. So. Come on, let's move in the bonkers, Terrence. Ja? Grandma? I'm so sorry, too. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. And the shroom. He broke. I'm so sorry. Das ist gut. Das ist gut. Alles klar. Oh scheiße. Das sind Bordersgang mit Liedergekleideten Lieder. Sie sind eure R2, ne? Ja. Alles klar. Respekt, du kannst jetzt eine Zwei-Mann-Gang führen. Ja. Und? Oh oh. Erstmal Vö-Schläge. Könnte man nochmal blocken. Geht immer. Komm. Bäm. Oh. Oh oh. Oh oh. Dann hast du das nächste Graffiti. Alles klar. Ja. Äh. Recht simple Aufgabe hier eigentlich. Ich. Macht aber trotzdem wieder mal Spaß. Dass ich ein Zähn höre. Ja. Alles klar. Danke Umschalt, ey. So. Wahrscheinlich nicht richtig. Das riecht nach Ärger. Ja. Ja. Alles klar. Dann kommt die Borderschröter. Tja. Äh. Er warmein. Ja. Ja. Das ist alles. Das ist alles. Ja. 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 Von 200 Dollar kannst du dir aber nicht nur ein Bier holen. Ein Sprühloser ist jetzt in CJs Haus in der Grove Street verfügbar. Machen wir doch gleich mal die nächste. Cleaning the Hood. Ja natürlich ist es für die Rüder. We need some backup. You seen Beat Up? Nah, but him and Homeboy Bear they good to have on our side. Oh, Big Bear? Yeah. Them bass slangers gonna be sorry now. Hey, Beat Up is only a couple of blocks away. Your hood's all messed up, huh? Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out. Come right up. Don't want to book your stuff. What's up? Yeah. Hey, slow down, fool. You don't even know what store it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! You sure he still live here? Fool, I told you this it. Open up! Who the fuck is it? CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here when you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what? Nah, the only thing Bear give a fuck about a smoke and he keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah what? Hell yeah, sir! Now go make that motherfucking toilet spark. Nah, nah, man. Nah, man. Nah, man. Bear, come on! Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from rail here, punk. Hey, nigga, fuck you. Man. Shit's fucked up. I see what you mean now, man. If Crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in this city. Piss me off. Look like it's up to us, then. Let's just cruise through the hood and find us somebody to sell it. Okay, then Crack Teal is on the floor. With the biggest problem. But you hear none. They'd rather exaggerate a little fiction. Some say knowledge runs. They take a stand. But after the show they go looking for the top man. They take a stand. They take a stand. They take a stand. They take a stand. Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need? What you need, dog? Trust me, don't give a shit. Man, I know this cat. You're a punk. You used to run with a. You're a baller OG from Idlewood. I don't know why the camera is turning right into the room. But I'm getting a little bit of a room. Hey, ain't that from your turf? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Oh, okay. Hey, grab hold of that bat over here. Man, we're on a serious mission now. Man, we're on a serious mission now. Hey, homie, this way. Hey, what's wrong with me? What? What? Oh, turn off. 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 Oh. So party. Oh, turn off. The third sprint. Tim is really... I'm pretty sure. Shit, only a d ob nem GM is but it is. Oh, no reason. Okay, fine. Ah. Ups. Ups. Vor zurück zur Sweets Bude, alles klar. Oh, ähm... Hier war zumindest nicht der Ausgang. Da geht's denn hier raus, alter. Alter verarschen. Da geht's raus. Um Gottes Willen. Du bist zu weit weg von Ryder. Da hört man doch schon wieder Schiss. So, kommst du geil. So, damit wäre auch diese Mission erledigt. Und dafür gab's wenigstens mal Respekt. Und wir werden uns diese Folge mal noch neu einkleiden. Weil so wie wir ja jetzt rumrennen, das geht ja gar nicht. So, wir müssen unbedingt was essen. Ich weiß ja die Karte die ist erwackelt. Der Typ sieht soo glücklich aus mit seinem Job. Auf jeden Fall. So, Willowfield. Was ist los? Oops. Ich werde eigentlich nur einschleigen. So, was sagst du? Ah, einschaffen wir doch. Ja, locker. Ja, locker. Ja, locker. Ja, locker. Drive. Ja, ich kann essen. Ja, ich kann essen. Es ist natürlich klar, dass sich Smoke wieder ums Essen schreitet. Erstmal was Essen fahren. Gerade Smoke, Alter. Das ist wiederum warten. Und jetzt kommt die legendärste Szene überhaupt. Die Nummer 9, eine Nummer 9 großartig, eine Nummer 6 mit extra Dip, eine Nummer 7, zwei Nummer 45, eine mit Cheese und eine große Sofa. Hey, sorry, bruh. Du wißt du, ich muss mich wissen. Ich weiß, CJ, ich weiß. Ich versuche nicht zu denken über sie. Das war klar, dass Smoke nur ans Essen denkt. Oh, das ist ein Graffiti. Hey, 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 schau. Uh-oh. Uh-oh. Du wirst den B.J. Watch the damn road. Chill, m Typically. Danke. That was some serious shit. Yeah man, those ballin' fools won't try that again. Probably gets back to the grove. Alright, I'm on. Oh, man. That fool filled my hole. Shelby motherfuckers. Next time you better start blasting, I'm gonna blast you myself. Smoke you wide, man. I mean, wide. Haha, and that's why you love me baby Take the breakfast, but no Oh, that's when I put a throw Say what Smoke, all you managed to do is eat my damn food up Ahh Ahhhhh Nah baby, I need to get back to the crib CJ give me a ride Alright, Smoke let's go See y'all later Excuse me, I have to spawn myself right now Hmm Was magst du zu seiner Brüder? Oh ne, was das mal kurz? So, jetzt bin ich wieder da. Meine Flasche. Immer diese Menschen, die haben die Ausnahme. Das ist ein Hacker. Oh, ja, na sicher. Guck mal. Entspann dich. Okay, no problem, Smoke. Mission erfüllt. 200$. Ja. Das Einkleiden werden wir jetzt wahrscheinlich nicht mehr schaffen. Das macht aber nichts. Ähm, denn... Wir werden jetzt das erste Mal... So, wir werden jetzt nämlich... Ach, Mann, Alter. Nein, jetzt nicht. Machen wir das nächste Mal. So. Haus der Johnsons. So. Und dann speichern wir den Spielstand. Und damit würde ich sagen, sehen wir uns in einer neuen Aufnahmesession wieder. Bis dahin. Ich bin der Harlanzer von der LPU Crew und macht's gut. Ciao. Ciao.